Puritte dol ole. Juju bekkunore, mui aja gorong tumi bekkune gom ago, suge ago, mongole ago, aji huji ago, ar apatoto toma bebo olo jolo Bimolore sor. But ecchir je sobut tumi more sor, sot mor main page-ot noi, olo jolo Bimolo page-ot noi, tumi more degotte Hengorong Entertainment. Karon mui already agedi tomare ekbar hoyong, amar ei je page-o ami je baniye, iyot specially ami podcast related ba entertain related nanan bagotte video ami toma mujunge anir. But ecchir je program an, ecchir je show bo ami toma mujunge guribatte jer, sibe olode edeyo noi, odeyo noi, edeyo noi, odeyo noi, ekdom bortomane recent, hi hom, ekkore bekkune jatte nahi crush. Crush bolte bekkune jatte nahi proud feel goron. Nang tar Tracy Chakma, Super Dancer Season 5-ot je nahi naji naji amar jador nagojol gori der, je nahi amar jador man somman bare der, amar jador sera ijebe perform gorer. To sei Tracy Chakmar mabure loine ecche amar ecche program an, ecche Tracy mabuttun, orthat didittun ami nanakkan hoda pijor guribong. Tar ei je iyot ejana hoite ter je journey plus bortomane tara hi gotton, hi no gotton, hengerini se jinissan handle gotton, ar balokkani, balokkani question toma monot te pare. To amar monot jodokkani question elo, se question ani ecche ami tare pijor guribong, and pijor gurinei toma mujunge sini share guribar try guribong. Judio ami Tracy mabuloi ami directly face to face, mane live program guribar try gocchi, but amar sin ju no udi because teyo no thangore, and teyo abada gurinei sidikke live-ot ene haroloi bili sidikke gurinei iye gotte te ekkana mane agedi no gore, teyo ekka hidikki hidikki pai. So sen ekkan, ditiyoto olode amar timing-o loge tar timing no mile, tar timing milile amar no mile, sidikke obosta. Jar karone ami hi gocchi, ami tare hoyekkan question-or basis-e tare ekko video amatte banebatte hoye, ar se video bo te amare padeye, ar se video bo uguri kichuta edit gurinei, edit bolte ta hodagani ekkano edit tedit gora noi, just amar je question ani, specially mui as a anchor ijebe ba pijor gurinei host ijebe tattun je hodani mui pijor gurim, se hodani pijor guribatte jeinei hoyekkani question, tar video bor basis-e mui hoyekkani question baneyong, ar se question ani ami tare padeye, se question-or basis-e te answer gocche, ar se answer ani ecche toma mujunge ami tuli dhoribong, ebong tar je mono hoda, tar je journey, Tracy-re loinei tar je dream, se jinisani ecche ami janibar sebong. And lastly, arekkan hoda jin ami tobatte rageyei, mane tar je vision, mane Kottal Changmar jara mom agon ba bap agon, ma bap jara agon, tarar udije, tarar posabagunor bobissot udije, tarar udije, tar hi motamot, mane tar hi jani hoi barta ba message, se jinissan ami janibar seye. To sini sebatte ecche video bo last tumo song hamakkai seyo, ar page-o hamakkai amar follow goccho. To oi hoda bej no barene directly ikkunu ami ikkunu arambo guribatte jer amar program an. To juju di, ecchir ei program anot begottun pottom tore ami specially mo toppettun otali hojpana, ar hi jani hoi amare tui somoy dicche senotte, bishes gurinei amar audience unotte ba amar Changma jat bhei unotte nana jonor nana ekkan question age, bekkune hi jani hoi guri bacche agon, di ekkan hoda janibar ba di ekkan hoda pijor guribar, directly tole do hoda hona sombhob nor, karon tuiyo busy agoj, onek somoy message golle bekkunor answer tui di no paror. To I think ei video bor maddhome tara jini tara comment-or maddhome pijor gocchon, hoyto se question anir answer ani ecche pebak. Okay, to shuru gora jak sale. To pottom question an mui guribatte jem di to sidu je actually tumi huttun ar hengerini ei je Super Dancer-or je iyeganot tomar hengerini podarpon olo? Juju bekkunore, mui Tracy Mabu, mo nangan Kanchanmala Chakma. Te ami Silsuri, Mizoramottun. Mui do degongor, tumi hodok mane hi hobo, ekota onei oi Chakmagun, hune hone hudu ago bekkune milinei Tracy-re support dur, monobol dur, ei singiri didi thago ektal huji. Te jate Tracy-o dol performance guri pare para, age je pare para, te jittur age mane dole jar, te tomar support lagibo, tomar iye lagibo, monobol lagibo. Te first episode-to do Tracy-r already nigille, bekkune seyo dol peyo, dol dol comment goror, share goror, ego ja ektal huji, dol performance gocche. Accha, accha. Gom lagilu. Ar je hodagani hoyoj, ekkano pelebar noi, ekkore thik hoda hoyoj. Sotti, bolabol do definitely dorkar age. Bhogobanor ashirbador loge loge amar gottal Changma jattur ashirbad age. And even bekkune sahajjo sohojogita guribak, jehetu edok din dhori gotton. agediyo guribak. To se fagedi je arekkan question mui guribar seng dittun, hi jani hoi, onekei, ami lokko gocchi social media-t, bishes gurinei Facebook-ot, je audition-an tomar oye ba je ikko tumi episode goccho, siyot, tumi bolte jibo ai tar, Tracy je, ibo gocche, Dholare Dholare gano loi, ekdom puro jhakas somme ai mui de, jhakas performance oye, ekkore patapati performance oye, jode bode dol oye. Video bo do dol oye, bekkune prosongsa gocchon, nanakkan hoyon, but ekkan jinis suno jeyede ba dega jeyede, prai hoyekjon manye comment section-ot ene, plus not only comment section, mane ekdagi video banane pojjen, e hodagan hobar siyon je, Changma jat oine, Changma jador ji oine, Tracy je nachchegoi, se Tracy najanar je monchobot, siyot ta ma, Tracy mabo, hitte pinon hadi pine no jai. Pinon hadi dotte pini jei patto, karon siyen ekkan jador sin ba jador majra. To se bisoye hi hobe? Tracy mabo hitte Changma pinon hadi no pini. Senette mui tomare hong, harap no peyo tumi, sen mo mone hone mui Changma hadi, pinon hadi pini no jange sen noi. Tara jen hon ami sen mane guri pedi ai de. Siyot tara management team thai, creative team thai, mane tarattun order eje, tara ile ekke pine do, tara unukke pine do, se onusare ami jei pei. Senette tumi sini bul no bujjo, jittur paro tumi support goro. Accha. To aja gorong bhei lok, bon lok, jara nahi tumi amar Tracy mabore loinei, ortat je pinon hadi pini no jaide, senotte loinei jara jara nahi tumi ekkana bul buja buji ba tomar monot je doubt elo ba bul bujjo, se bulun hoyto ba tomar hono monottun jiyegoi. Actually, sidikke reality program-ot onek somoy je judge-uni than jara, hi monchot jara iyeguni than de, to tararo hiju ta bises guri program an sole do tara ejeye noi. To tararo actually ekkan biret iye thai, tara biret role play goron. And tara jengeri hon sengeri niyoi guri pan, sin bek hidey. Karon ekkan onusthan porichalona gotto gele bana bana sut normally degele no obo, sut balokkani jakjomokpurno jinis ana lage, balokkani hoyto bekkani fajlami ana lage, nanakkan babotte lage. To tarar jengeni gom oi mone goron, sengerini tara goron, that is why sut te sut jeyede ai. To sob somoi ami, hi jani hoi, jidu jedong sadamar pinon hadi, pinon hadi hole do no obo. Karon bekkani do ar pinon hadi pinile, bana bana pinon hadi pinile do ar jador sin majra tebor sin noi. Hintu nangan do age amar, oni noi? And te aro ekkan hoda holo, di je aro ekkan hoda holo, hi jani hoi, ekko program-ot te je pinon hadi pini jeye, se episode-to jekke ebo, sekke ami sei pebong. Thik age? To okay. Gom lagelo di, onek gom lage ecche tole hoda hote. Ar fagedi aro ekkan hoda piju guribar sem mui je. Hidikke gurinei ei je jinissan ola. Karon ami degidei, bek bakko, onno jador manuchchune sidikke jagat ekkana chance pan. Je mane tumi ekjon Chakma oinei, mane Chakma oinei tumi sudu hene hene mane sidu lungi lagoi ba sidu jene hono struggle feel oinei tomar mane hono jone tomare help telp gotte etto mane ekkan biret journey, se journey tumi hengeri lungi lagoi. Ami jekkene Super Dancer audition soler, hajar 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 manye audition don. Se hajar hajar manyettun, karon muiyo honodin babi no parong. Mane etto man mane hi hobo national television-ot ekdino mui embe sopno do elo, hintu ekdagi sopno theleyo honodin mane etto lungi no paregi. Mui je huji ai mane etto mane toma ashirbade, Bhogobano ashirbade etto lungeye. Enete tumi jittur pare tumi support goro, jidok no jidok. Mo nange je te jitte, karon bekkune ekko sinodon idu. Bana bile ei sobo guri gurai bile tar mane hi hobo life ani bot iye oye sen noi. Mui aro ittun bej mui tare aro mane hi hobo training dim, aro sagor so ebak. Ikkunu ekbar mon dege pacche gi mane tar je mane balottoman mane rasta hulo jeyede ai. Te boddo puro ikkoyo Chakma nei. Ecche 5 bojor hoite mui Tracy re donge, ikkoyo Chakma mui lang no pang. Bek Bangalo sere sere ami hakke indi jer, hakke undi jer, hakke indi jer. Bek gai gai mui, bekkani mui gai gai mui. Senette tumi mane hi hobo, je mane hi hobo support goro, mui do. Bebon lok tomar hejan lage hijeni comment gurinei janiyo. Ar ecche ei video hamakke share goccho, karon balokko manujor balokkani question te pare, doubt te pare. Oneke jemon ta tumi hongor noi, ekka agedi jara nahi Tracy mabure loine, mane didire loine jara ekdagi sondeho elo bili, hitte pinon hadi pini no jai, se jinissan te ecche toma mujunge pogodan gurilo. Senar ar asli raj hi, se jinissan tomare hoi dorilo. To se fagedi mui aro ekkan hoda piju guribar sem didittun, je ei je mane Tracy. Bises gurinei tor obodane mui hom pei aide. Tor obodane te sut lungigoi. Ecche biret ekkan se dancor monchot te lungigoi, je national TV-t bolte gele, sut lungini perform gorelloi, goda manuchchune, goda Indian manuch hoite goda worldwide manuchchune Honnala Hora sadon, degodon and proud feel gotton. And to ukkuno mor hoda olode, mane, jehetu tumi sut jeyo, janar poredi jehetu ukkuno bolte gele Tracy-re do bege sinon, oni noi? To ekkini Tracy-re deinei nanan mane ma baboro ukkuno, hijani hoi porane hobo, tara jibore ba tara pobore ekdin ei naj dancer ijebe, thik age, bobissote ekko biret dancer bane dokkoi ba sidikke dhoronor reality show-t tara jibo hene chance pebo, hene no pebo, se process hoito ba tarar monot ukkuno ekkana hamere iye obol, janibar sadon obol. To sei khetre hono toi idu hono call tol ecche nahi, ba call tol ele ba se bepare hono hissu janibar agroho prokash gotton nahi tottun? Jigune mane sigibar sadon ecche, amare phone gotton, to jibore de de, mo jibore dibar mone hoi, mui sigunore bekkunore hongotte. Mui je hobor pangor, mui hingiri ecchong, hi hi gora pore, at least mui tomare advice di parim, tumi joni mottun help magode oi, hingiri goron, mui contact-ot mane them, to mottun help mane tumi iye guri pariba, advice di parim mui tomare, hingiri golle hingiri idu lungegi. Ami jekkene mane hi hobo, mo jibore jekke 5 bojor elo Tracy, mui ei dance school-ot donge, ikko Chakmayo nei, bekkun Bangal, hakke indi ducche, hakke indi ducche, ikkoyo Chakma nei, bekkun onyo jati. Henikke tara posa batte indi undi dumuron, hiye harat don, hiye najot don, guitar bajan, bekkanit mane tara iye goronne ai, bana bile tara, mane tara pubo bile bana lega siger, bana lega no donne ai tara. Dol hoda, ar gom lagilu, ar last je ekkan hoda mui pijor guribar sem, but se hodagan pijor guribar akkedi, mui jara jara nahi tumi amare sor, ba sei lok suni lok jara jara nahi tumi ago, mui toma sidu arekkan siddugol hojoli guribar sem. First of all, tumi ama page-ot hamakkai follow goccho, karon edikke dhoronor video ami tomatte nitto anibong. Even Tracy Chakma, jibe amar gorbo, Chakmar jador nang, je nahi amar Chakmar jador nakko nolora ojol guri der. To ta page-ot jeinei tumi tare hamakkai follow guribagoi, plus hijani hoi vote hamakkai diba. Instagram-ot jeinei vote dibar process-an I think tumi hobor po. Jara jara ekhono porjonto tumi vote no do, tumi hamakkai vote do, and vote dinei egotal vote-e Tracy Chakmare jidei do, jate amar ekkan biret nang oi para national media-t, not only nationally, and puro, jate puro jagai jagai jate ama Chakma jador nang ojol oi para. Okay, to ikkini hijani hoi mui last question pijor guribatte jangor. To the last question olode iyen mor to sidu, je ami prai somoy lokko guri de je jara ami obhibhabokkun jara agi, ma bap jara agi, tarar bekkunor sopno, bekbakko manjer sopno, maximum homme, jodio bekkunor noi, maximum manjer sopno je tara pobo porasona gurinei, lega pora gurinei, mujunge dinot hijani hoi doctor odogoi ba engineer odogoi ba ekko biret ekkan sagori peinei, jate te hijani hoi family bo gome dale sali pare para, sidikke dhoronor sopno bekbakkur. Ar bekbakko manuj ba bekbakko homme ai, mui maximum homme ai, ma bappuni hijani hoi ei dance ba nach init sottoman tara gurutto no don. To se poidene tui hi hobe? Sigunore bekkunore hongotte, toma posabar jiyen dap tumi sigo, jar lega sigibar dap lega sigo, jar naj gan guribar dap tarare naj gan goro, bana bile iye pora lega, mane lega sigile bile mane iye de siyen noi, jiyen dap tumi siyen goro. Hitte onyo onyo jattune do tara posabagunore jiyen dap sinit donne, puro uje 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 ibot do puro ikkoyo Chakma nei. Ecche 5 bojor hoite mui Tracy-re donge, ikkoyo Chakma mui lang no pang. Bek Bangalo sere sere ami hakke indi jer, hakke undi jer, hakke indi jer, bek gai gai mui, bekkani mui gai gai mui. Senette tumi mane hi hobo, je mane hi hobo, support goro, mui do, mui je mane proud feel gorongor. Jittur pare tumi support goro, mane jade jade hi oi do muiyo siyen hobor no pang, mui aro tomare update dim, mane hi or hi no or, tumi jittur pare mane support goro. Okay, to bap-bei ma-bon lok, ami ecche balokkani hoda sunilung amar ei Tracy mabottun, orthat didittun. To bojoman bojoman gom lagilu, ar ami wish gori, specially amar toppettun, amar Hengrong Entertainment-or je toppettun ami siddigol wish gori, jate Tracy ama jibo aro next je episode-tun ebak sini te dole perform gori pare para, and perform gurinei amar nag ojol guri di pare para. Hottoman tare hoj padon, hottoman no padon, se jinissan janibar san. To se ugure basis jei honna loi para aro performance do definitely age oi. Hoyekkan jinis milinei hintu sokkete tare honna loi para finalot winner guribakke. Sugita tare audience-uni hottoman hoj pan, tare manuchchune hottoman san, hottoman tare dol dol comment gotton, hoto siyen begottun dangor matter. To senotte se sahajjo sohojogitan amar definitely gora lagibo. Bana amar Changmanor, amar lagile amar hai hure Bangal Tangal jara agon, tarareyo amare, amar ho lagibo je tumi ekkana jehetu ama honna loi para dejo manuj, ama state-o manuj, sini hoine tarare bule bulai at least vote-to amar tarattu loi di lagibo. Thik age? And lastly, iyan oi hom bai mui, hi jani hoi, sele ami onek kichu gori pari. Sele ami onek kichu gori pari. Ami honna loi para dore dore, tore tore, te heni hissu noi di. Ei to tumi degila, ecche Tracy Mabur, mane hi hom, etok hotter phole mui bol homme ai. Tar iyot biret ekkan bhumika age, biret ekkan role play age, jar karone ecche, e judi hodo, "Hi jibo sini gurinei hi gotto, hi no gotto," tara ei jagat lungi no pallakkun. Te positive mind-tan definitely dorkar. Ar Bhogoban Buddho hoye para kormokando definitely dorkar. Je jinissan no ole hissu noi. Ar monobolan hamakkai loge. Bile no obode sini molo uri tem no obo. Je je jettoman pare, je jin pare sinor ugure mon dinei amar age ja lagibo. Ekdin success ebo ye ebo. To ei di ekkan hoda hoinei ecche te amar ecche ei program an sej gurin. Mui aja gorong tomar ecche program an gom lakke, gom lakke lagile hamakkai share goccho, amar page-o follow goccho, and bas comment goccho. Ar next episode ami halloi guribong, se bishoy niyeyo tomar motamot janiyo. Ar juju didi toreyo onek onek dhonnobad, ecche tui amar program anot ene amar program an ecche onek hi jani hoi dol guri dili. Ar totte ar Tracy-tte best of luck. Ama toppettun amar honna loi para jettoman ami pari, ama toppettun ami sahajjo guri jer. Ar mui aja gorong jara sadon, suni elok, tuni elok, tarao bekkune sahajjo sohojogita guribak. Just tui honna loi para sebede Tracy jate dole perform gurinei amar jador nang ojol guri di pare para. Thik age, gom thej, suge thej, Tracy-re loine tor je aim, tor je sopno, tor je dream, sini sofol ok, ei ashirbadtan Bhogobanor Buddhottun ami bor magir. Ar thik age, bekkune gom thakko, suge thakko, mongole thakko, aji je thakko, amar page-o hamakkai follow guri thageyo. Bye bye and take care.